Hello, loite ho, tuni aban ana sei kit u hitin. Tua hi Gethsemane Garden chungchang in sei kit diu ahin. Loite khat le ni in request an bol jal in, thil tampi vet ding, namu nom a request nan bol hin lah ti chu ban nei cha a ol ol a in bol diu ahin. Ajeh chu kei jong phat seh a ka vah doh le thei ji pon. Phat um sung sunga kan kap ahilou a le kan kol le kan sim tuh le di ahi jeh chun ban nei a in vet diu ahin. Tua hi Gethsemane Garden ti hi neo khat in sei diu ahi in tin. Hiche Gethsemane Garden hi Olive mol bula, foothills of Olive. Lai hi Olive mol a um ahin. Chule hiche hi Eastern side Jerusalem, Eastern side Jerusalem ti ding ahin. Hiche lai mun hi Christian sakho a dinga mun poimo khat chu ana hin. Ajeh chu ipi ham tile kei sanga nahon nahet jo diu ahin. Hiche lai hi Jesu cross a akikhetbeh masang chetna ana taona chu ahin. Hiche lai Gethsemane Garden a hi Jesu le aseijui mi thum, Peter, John toh James ho toh Jesu chiuva chilai a Gethsemane Garden a hi atao u ahin. Gethsemane hi a Hebrew toh Aramaic pao ahin, hiche hi thao kihehna mun tina ahin, olive thao ana lahdohna mun u chu Gethsemane kiti ahin. Hiche hi olive mol bula um ahin. Hetsoh kei diu, tua hi photo ho, lim ho, ahilou le video ana ve leu chun het diu ahin tin. Chulai a ataova, hiche lai mun a hi Jesu in cross a kikhaibehna dinga akigel lhahna ahilou le accept abolna mun chu ana hin. Chulai a hi ama cross a kikhetbeh dinga aseina uva, galmiten seina uva mar hi nge atia, chea chu Pathen koma tao ahin. Hichea chu aman asei khat chu ipi ham iti ahile, keima deilam hilouvin nangma deilam joh hihen atin. Hichea atao jou a chu Judas Iscariot le Rome sepai ho hung uva ahung mat uva. Chea chu janhi langa in sei u Golgotha mol langa chu cross aputsah uva, akikhetbehna ding cross aputsah uva, hilanga chu thingpel a akhetbeh u ahin. Janhi langa chu kana hetthem lou jeh chun akikhetbehpi u chu ama seijui ho hi kana tin, tichu kei sakho Christian ahi hilou jeh chun kana het tapon, umdan chu migilou adang dang ho toh ana kikhen beh jo dan ahin. Ipi chu ahile, nangho in, ahouho in nahetthem jo diu ahin, nangho in eithei dan dan in ana vet, ana hisap ahilou le ana hetthem jing uvin lang, namu nom jeh uva chu ithei dan dan a kan bol ahin. Chulai mun hi Christian ho a dinga mun theng ahi toh kilhona chu vannoi leiset a Christian umho muntina umho kum seh le asang asom ahung kitol jiuvin, chulai hi ahung ve jiuvin, chule taona jong ahung nei jiuvin, mi tampi ahung jiuvin, ahung tao jiuvin. Tichun Jesu den lai phat lai a ana chena ho le thilsoh umna ho chu ahung ve jiuvin. Israel a dinga tourist tamna pen mun khat jong ana hitan. Hilaiya olive thing ho hi akum akum a kum 2000 masanga ana keh ho chu tuchan in jong aum nalaiyin, olive hi akum atam atam jing, aphung ho jong ateh ateh jing ahin. Chulaiya ahethem ho seidan a chu, chulaiya olive phung ho chu tulai hin aum nalaiye, tulai a keh ho jong hi ahi nalaiye jong ana tiuvin. Ana ahi ti monge ti chu asei thei chet ding chu koima aumpon. Hinla kahethem jep ho amuna tour guide ho henlang amuna hethem hon asei dan uva chu hiche ho jong chu ahi nalaiye ati uvin. Gethsemane Garden chu Tua chu namit tah uva namu diu ahitan, hung kikap ho chu. Chulai mun hi atil a chun garden meimei ana hi jongle, tua hi Christian ho dinga mun theng ahi toh kilhonin, chulai mun a chun houin asa uvin, taona mun ding jong asa uvin, chulai hi ahung jouse atao jin, in thupi tah houin ti din tin asa uvin, Jesu ana taona mun jong ati uvin, chulai lah hi ana hi dan ahitan. Lai hi ana tao a, chulai a kona hi cross a ana kikhen be chu ahin, ipi chu hile Gethsemane Garden chu itobang ham ti amu nom ahelou um ding hijeh a chu kan tahdoh ahin tin, hichan hi neokhat Gethsemane Garden thu a ihin tahlang thei u chu hin tin, abana jong request um dungjuia ihin tahdoh jing diu ahin tin, nangho jong namu nom diu katahsan in, ajeh chu amun tah a hung ve theilou, hung joulou mi tampi aumin, mihem khat itahsan khat dol a chu kingaisang ahin, hitobang hi Christian hon chulai Golgotha kiti ho, Gethsemane kiti ho, Nazareth kiti ho, nangaisang bang u hin, hou dangdang in jong Judaism sakho a dinga kotel kana bang ho hi kangaisang kit uvin, ajeh chu Pathen lhagao chenna umna khat jong ahin tin, kangaisang kit uvin, keiho dinga mun theng ahin, Muslim ho dinga jong temple khat aum kit in, nangchom ho dinga mun theng ahi kit in, Israel hi masalanga isei bang uvin, hou thuma dinga hi mun theng cheh ahin, Jerusalem munpi hi. Hijeh chun ahung ve joulou ho dinga in tahdoh hin tin, chulai a in tahdoh nauva hi ihet khel u, isei khel u, isei lhinglel u tampi um intin, hijongle hiche chu ana kihethem utin, hichan hi hin tin, ipi hile, hiche ka channel hi kisem til ahi nalai in, kei jong thil story hanang ipi le vlog bol dan hi kathem naipon. Nei support uva ahi ahile, ka channel hi like nin bolpeh uvin lang, share jong nin bolpeh uvin lang, Facebook page a ve hon ka page follow nin bolpeh uvin lang, kisupport tou hitin, mun dang dang jong ban icha in kap diu, Israel a thilsoh ho jong in sei diu, hiti a chu in vet jing diu ahi, nabonchauvin, ana damsel tauvin, Shabbat Shalom.